Y para el frío, con cariño, la Amazonía del Sur presenta su cuarto volumen. Yo tengo un compadrito que le gusta un traguito. La pena que a mí me causa que se queda chumadito. La pena que a mí me causa que se queda botadito. Vicente y Gama Sonido. Gama Sonido del Sur y su rumba 6. Le aconsejo a mi comadre que no se vaya a enojar, que salga por la ventana, mi compadre ya va a llegar. Le aconsejo a mi comadre que no se vaya a enojar, que salga por la ventana, mi compadre ya va a llegar. Con la botella en la mano y al ritmo de esta canción, gritando viva la rumba, gritando la rumba 6. Con la botella en la mano y al ritmo de esta canción, gritando viva la rumba, gritando la rumba 6. Chumadito, pero bien chinchoso. ¡Ojo! ¡Ah, caramba! Ese borracho está chinchoso. Somos Gama Sonido del Sur y mi rumba, rumba 666. ¡Buenos ricos! Ha sido Vicente Saquipay, director de Gama Sonido del Sur. Páseme el palo para romperle la cabeza. Unas 10 costillas siquiera. Está borracho y chinchoso. Yo tengo un compadrito que le gusta un traguito. La pena que a mí me causa que se queda borrachito. La pena que a mí me causa que se queda fumadito. Para Héctor Medina, allá en Chillo Gallo, Ciudadela del Prado, gózalo, chupa con los 6 rumberos de Ecuador. Vicente, se lo cantan para Jorgito. Le aconsejo a mi comadre que no se vaya a enojar, que salga por la ventana, mi compadre ya va a llegar. Le aconsejo a mi comadre que no se vaya a enojar, que salga por la ventana, mi compadre ya va a llegar. Con la botella en la mano y el ritmo de esta canción, gritando viva la rumba, gritando la rumba 6. Con la botella en la mano y el ritmo de esta canción, gritando viva la rumba, gritando viva Gama Sonido. Aquí va tu música, ajá, rumba, rumba 6. Y esto es con mucho cariño, para que lo bailen y lo gocen. Doña Hilda Berrones y Héctor Medina, para Jorge y Patricia Medina, para Sandrita, te invita a bailar, Héctor Medina y Vicente en su cuarto volumen. Para Ricardo Vaca, en la capital ecuatoriana, de parte de Mayrita Brito González. Le aconsejo a mi comadre que no se vaya a enojar, que salga por la ventana, mi compadre ya va a llegar. Le aconsejo a mi comadre que no se vaya a enojar, que salga por la ventana, mi compadre ya va a llegar. Con la botella en la mano y al ritmo de esta canción, tomándose una copita, gritando la rumba 6. Con la botella en la mano y al ritmo de esta canción, gritando viva la rumba, gritando la rumba 6. Ya no se chume, mi compadrito, que mi comadre ya no enojar. Ya no se chume, mi compadrito, que mi comadre ya no enojar. Ya no se chume, mi compadrito, que Gama Sonido llegó.